Amatungo, omwani, empunu, ente, embuzi mbwenu twakusharamu kutandika kutambura nyekiro turonde eby'okutambura nabyo by'okwerindisa kugira ngu obundi tukarwanisa abashuma abo. Bwanyima y'obuhenda biragiro kweyongyera omu rukaga Nyibingo ya Kebisoni omu disiturikiti ya Rukungiri, kansara w'omuruka ogu atebekaniseho omushomo gw'abatuura n'ekigyendererwa ky'okubeegyesa amateeka. Orikukurira Pooriisi eya Mabanga Police Post, OC Naboth Karyeija agizire ngu obushuma bukanyire omuri Kebisoni egi na munonga burikureetwa obutafayo obw'abantu kugira eby'okwerinda omu maka gaabo. Yes OC nibaasa kukuuma ebintu police nitubikuuma kwonka ebintu byanyu tubikuuma tuta mwaba mutabikuumiriire. Abashaija mutaahe omu baara nambwenu waaza aharuguru abaingi bari omu baara n'abamwe baasinzire eka mukagirekyera abakazi omwani guri okwe embuzi ziri okwe tokwenda kureebayo hati nituba twine security aho. We Frank Mabwa, ogu ni kansara wa Nyeibingo kandi ariho omuhwezi wa chairman w'entebe ya kashatu, ayegyekyerire obushuma obu aha turo turengyesereize. Kwonka ashanga hakaaba enkora ngu yaaba ashema kubwira ababyama, abanyabwengye baza kukora. Haza egyo statement egumire. Mwami Rwagasira ahingire omwani gwe gwayera guriyo nigukondakonda, mbwenu omu mwanya gw'okugurinda na n'omukiro we kubwira yaaza kubyama, omunyabwengye Frank yaaza kurya omutwe gw'omwani. Bikampenda. Nkaguma naahendeka n'erigufa kwonka nkarwanisa abashuma owaitu baarugayo. Bakaba nibiiba embuzi, nibiiba omwani bagushoromera aha rubarangiti, bakwiba enkoko, bakwiba esafuriya, bakuhenda n'amaju bakatwara ebintu by'abantu. Musinguzi Joshua ogu n'orikukurira eby'okwerinda by'omunda y'egomborora ya Kebisoni. Omu kushoboorora we agizire ngu ab'amabaara nibo bakyasingireyo kubiika abashuma omu kicweka kyabo. Arikusinda kwiha omu kasheeshe, akaba arikusinda omu ihangwe, naaza kusinda nyekiro. Omuntu kugura egiraasi ya shiringi bitaano akaginywa, akagirigasaho, akaguma naareeberaho bwarabaho, akamanya nanka yaataaha, akagirigasa akareeba nanka yaataaha, akamanya ati ati eshaaha ezaatwara nanka, yaaguja egiire, akaija kugura agiire kushoroma omwani gwe. You people mwena mututeekeho eshaaha ez'okwiguriraho amabaara gaitu, n'ez'okukingiraho amabaara gaitu, kituhwere okureeba abakuraara bakutambura. Kandi we chairman w'abashuubuzi aba Dubai Trading Centre, Demiano Byensi, ashabire abashuubuzi bagyenzi be kukwatanisa okurwanisa obushuma obutahirire ekyaro kyabo. Baratushomesa emizaano kukwata tugambe abaana bitu akututeganisa turebe ngu etawuni yitu omuruka gwitu twagutereeza abashuma boona twagira ki twabatereeza bahika aha musitaani. Mazima ahandi nimbakiira murore kwija kandi nitenda mushabe buri omwe atege kurungi tuhure bakusemba tushomesa byona tubiteke omu mutwe tubitekemu naniza tutakampende turashanga twena tugira ki tubimanya. Aha nobaasa kurabira omu magyezi mpora ebyokugira ngu omwana akureetera ekizibu noreeba nk'ogu meeya w'etawuni utaza kuzikuba ziri shaaha 7 ninga 6 mpurira omwa mutabani wangye abantu abarenga eiraka rimwe mbwenu mwije mumpe ki emikono yoona obagambira otaza kuzikuba zaaba shaaha 6 noterera otiimwe mwije immediately obundi kubakaba batakasiisire obundi bakitangira aho nakyo kigira ki kikwa. Twaza twakora amayumbi 10 twaza kurwanisa abashuma twaguma tukore patrol nyekiro turabarabemu twagira ngu ebara zigume zikinge shaaha 5 aho twaguma twakwatagura shaaha 5 tumutwarire OC, OC naija kumwongyerayo omu mateeka garikugira mutware Rukungiri bamuta omu prison. Gasha kwa Robert Mugabe, habwa Tayari West omuri Rukungiri.